Merkredi le 15 desam 2021, mersi ou pe swiv nou linformasion an kreol. Nou get bann tit ki finn dominn laktialite azordi. Lor zafer Molnu Piravir, minis Jagutpal dir ki se l'ICAC ki pe okip sa dosie la pou konn bann sirkonstans dan lekel finn pas komann sa konprime la apre lanket. Monetary Policy Committee finn pran desizion ki to direkter pe res a 1,85%. Labank Moris pe atann enn krwasans ekonomik 5% sa lane la. Moris oule ankouraz ankor plis prodiksion dimiel. Gouvernman pe donn bann plan ded pou bouste sa sekter la. Andeor nou bann frontier, enn explozion enn kamion sitern dan Haiti finn fer omwin 62 mor. Madam, mamzel, misie, bonswar. Lanket l'ICAC pe kontigne lor asa bann konprime Molnupiravir. Bann lanketer finn sezi bann zimaz CCTV departman procurement minister lasante. Kouma ou kone, l'ICAC finn fer plizier desant yer. Azordi, bann ofisie finn koumans analiz bann dokiman ki finn sezi pou gete kot finn ena bann maldonn. Bizin kone ki se CPN Distributors Limited ki finn sign enn kontra 79,8 milion roupi avek minister lasante pou fourni konprime Molnupiravir. L'ICAC oule kone a ki pri CPN Distributors finn aste sa bann konprime la avan ki li finn revann zot a minister lasante. Minister lasante finn refer lafer asa bann konprime Molnupiravir a l'ICAC. Se apre enn lanket ki pou kapav konn vre sirkonstans dan lekel finn pas komann bann konprime la. Minis lasante, Kailesh Jagutpal, dir ki li finn zwenn Premie Minis plizier fwa konsernan sa zafer la. Li finn osi dir ki antan ki minis, li napa inplike personelman dan lexersis procurement. Li ti ape koz dan lopital Victoria dan Candos azordi gramatin. Mo propoz ou ekout deklarasion minis Kailesh Jagutpal, li o mikro Sarah Ono. Kan nou finn trouv enn diferans de pri, li ena enn soupson dedan, hein, nou tou ena sa persepsion la ki ena enn soupson, e la, toutswit nou finn refer ka la l'ICAC, e la nou les l'ICAC fer so travay, fer so bann investigasion kan li pou vini ek so bann konklizion. Premie Minis, li normal, li interpel li kan li trouv sa bann kiksoz la, li, mo minister sa, li vinn demann mwa tou bann detay, e mwa osi, mo al anver mo bann ofisie pou mo pran tou sa bann detay la pou met divan Premie Minis. Ena bann manm lopozision ki pe reklam ou demision, ki ou ena pou dir lor la? Bon, zot pe reklam sa depi ase lontan. Nou kone ki se enn ze politik ki zot pe fer avek tou sa. Mo bizin fer mo travay. E sirtou la, dan enn peryod kot nou pe pas avek enn pandemi, se bann ofisie direkteman ki fer sa bann travay la. Sakenn ena le departman procurement, ena le departman de bid evaluation, ena le kontra ki done. Sa, se pena nanye pou fer avek mwa. Parski a okenn moman, mo pa pou gagn drwa, mo pa, mo travay sa, pou gete ki pe pase dan procurement. Biensir, kan mo finn okouran enn kiksoz ki mwa mo panse, mo pa trouv li korek, mo travay se refer li a enn lotorite, a l'ICAC ou a lapolis, pou bann la fer zot lanket. Konsernan bann ka COVID-19, li bien inportan ki respekte tou bann konsign saniter e konsey bann dokter. Bizin osi evit bann inpridans. Se seki enn temwagn, enn garson pe temwagne, antouka, li enn pasian ki finn desede swit a COVID-19. Misie la ti ena 64 an, donk sete so garson. So garson zisteman ki pe dir ki so papa, si ti ekout li, kitfwa li ti pou ankor la. Anou ekout temwagnaz sa garson la. Kan mwa mo'nn fer tes, mo'nn vinn pozitif, mo papa ti fer so tes, li, li ti negatif egalman. Apre de trwa zour, li'nn al fer enn tes dispanser Belle Rose. Letan li fer enn tes, efektivman, li pozitif. Me malerezman, bann la inn dir li bizin izole, ki li pa'nn ekoute. Li pa'nn izol li, li'nn al travay, lafami inn koz ar li, inn dir li koumsa, be, to bizin res lakaz, parski to bizin izole, to pou gagn problem si bann lotorite inn aprann ki to pozitif, to pe sorti, to pou gagn problem. Anfet, li, li pa ti anvi izole lakaz akoz le 4 fevriye 2022, li ti pou pran so retret, li ti pe per, tansion li perdi kas, akoz sa ki li'nn rod, ki li pa'nn izole. Wi, e mo panse, si mo papa ti ekout mwa, li ti izole lakaz, be, li ti pou ankor avek mwa zordi. Mesaz ki mo kapav pase, mwa, seki mo kapav dir zot, si zot inn teste pozitif, res zot lakaz, mem zot pa pozitif osi, pran tou prekosion posib, parski get lamem la, mo'nn perdi mo papa akoz li'nn fer neglizans, akoz li pa'nn ekoute. Minister Lasante finn gagn rezilta 15 tes sekansaz depi laboratwar santral. Dan sa 15 esantiyon la, 12 se pou bann pasaze ki'nn sort depi Lafrik Disid e ki ti pozitif a COVID-19, ek trwa esantiyon infeksion dan kominote lokal. 12 pasaze depi Lafrik Disid, zot finn teste pozitif a varyan Omicron. Sa bann dimoun la, zot finn al direk dan karantenn ek zot pa finn gagn okenn kontak avek kominote lokal. Dapre bann rezilta, de esantiyon depi kominote lokal, zot pozitif a varyan Delta. Enn vol rapatriman depi Lafrik Disid pou rant Moris zordi aswar. Pou ena 250 pasaze lor sa vol la pou transfer zot dan bann sant karantenn kouma zot fini bann formalite. Lapolis ape inform piblik ki zis bann ki pe vini ouswa ki pe ale e ki pou gagn akse airport. Mo ti ape dir ou li dan tit, Monetary Policy Committee finn pran desizion ki to direkter pe res a 1,85%. Gouverner Labank Moris, Sarvesh Seegolam, finn koz lor rezilians lekonomi morisienn. Li ape osi prevwar enn krwasans ekonomik 5% pou Moris sa lane la. Li ti fas a lapres azordi tanto. Anou get kontrandi Abdel Bolaki. Monetary Policy Committee de la Banque de Maurice finn zwenn se 15 desam pou desid di to direkter ou ki repo rate. The MPC has unanimously decided to keep the key repo rate unchanged at 1.85% per annum. Le gouverner de la Bank Santral, Sarvesh Seegolam, finn plas sa desizion la lor le kont de la konjonktir ekonomik lokal ek internasional. The global economy continues to recover, even if it is grappling with the new variant. The domestic economy is also showing better resilience with the full reopening of national borders, which has given impetus to the tourism sector with positive ripple effects on other economic sectors. Economic sentiment remains high in the country in the aftermath of the rollout of strong vaccine booster programs. In light of the latest developments, bank staff is projecting the real GDP growth for 2021 at around 5%. Li finn osi souligne ki Labank Santral pe maintenir so gestion de lexe de likidite. Bann rezerv de deviz a Moris, zot a enn nivo konfortab selon li, ek li finn konklir an dizan ki le to d'inflasion, li finn estime a 4% pou 2021. Le compte rendu de la réunion du MPC de ce mercredi pou rann piblik le 29 décembre prochain. Moris finn prodwir anviron 27 tonn dimiel lane dernier. Minister Lagro-Indistri oule ankouraz ankor plis prodiksion dimiel, ansam avek International Centre for Insect Physiology and Ecology finn organiz enn atelie de travay pou enn sinkantenn elver dimiel. Bann exper depi Kenya ti prezan. Bann lezot detay avek Urvashi Bikari Bunjun. Pou lane 2020, prodiksion lokal dimiel ti a 27 tonn ek inportasion ti a 300 tonn. Pou promouvwar ek bouste prodiksion dimiel dan Moris, Minister Lagro-Indistri ek Sekirite Alimanter finn sign enn akor avek Sant Internasional Fiziolozi ek Ekolozi Dezinsek. Se dan sa kad la ki bann exper de sa sant la baze dan Kenya finn anim bann atelie de travay avek enn sinkantenn dapikilter. Sou l'Apiculture Scheme, plizier benefisier finn resevwar enn sibvansion exsepsionel 20 000 roupi pou lasa bann lekipman. Mwa, mo fer enn rich, e avek kou inportasion ki'nn monte, tou nou bann input pe kout pli ser. Me sa grant la, li kapav soulaz nou inpe, li kapav, kouma dir, expand enn tipe plis. Nou remersi le gouvernman e le minister Agro-Indistri atraver lekip antomolozi ki'nn trouve ki nou merite gagn sa grant la pou ki nou kapav avanse dan laprodiksion e sirtou pou met an valer nou dimiel Moris ki enn de pli bon dimiel ki ena dan larezion. Mersi boukou. Kouma lonorab minis, minis Lagrikiltir avek nou, nou bien kontan ki li pe pans nou, bann apikilter. Dan Moris, anviron 625 dimoun pratik lapikiltir kom metie ou pastan. Minis Maneesh Gobin finn ankouraz bann Morisien anbras sa sekter la. Nou pe met bann beehives, bann lakaz pou met dimiel dan bann landrwa kouma Bras d'Eau, kouma La Ferme, e nou panse nou kapav ogmant prodiksion osi dan nou bann landrwa kot nou fer lasas. Gouvernman inn donn osi duty free pou aste veikil, hein. Lontan zis bann planter ti pe gagne, aster bann apikilter osi gagne. Donk sa, nou demontre commitment gouvernman pou ogmant prodiksion dimiel, diminie, e lerla diminie nou import bill. Avek led teknolozi, bann partisipan finn aprann kouma amelior ek ranfors zot kapasite pou mie reponn a bann latant dan sa sekter la. Exsepsionelman, sa lane la, Mega Blood Donation pou deroul lor kat zour ek dan lord alfabetik. Li pou koumanse lindi le 20 ziska zedi le 23 desam, depi 8 er gramatin ziska 5 er tanto. Finn ena seremoni lansman dan Port Louis azordi, enn linisiativ pou ed labank disan ki pe fer fas a enn mank an sa peryod pandemi la. Shrina Padou avek bann komanter Dasa Palasomi. An sa peryod lafin lane la ek an rezon kriz saniter, labank disan pe ranfors so bann rezerv, dou linisiativ Blood Donors Association pou organiz enn mega blood donation. Tem ki finn retenir sa lane la, "Pou nou zanfan, nou vinn bann adilt." Vi ki nou ena enn mank de san an se moman par rapor avek lakondision saniter, pa ezite, vinn donn zot disan. Nou aprann ki ena le group A pozitif e O pozitif ki an mank. Donk, mo pe fer enn lapel a sa bann doner ki zot konn zot group disan, O e A plis, si zot ti kapav vinn donn zot disan e nou kapav palie sa mank la. A note ki dan bann lopital, an mwayenn 150 pint disan zot servi par zour. Ainsi, finn lans enn apel a bann zenn pou zot fer don de zot disan plis regilierman. Sa lane la, exsepsionelman, mega don de san pou fer lor kat zour pou fer respekte bann protokol saniter. Sak ane nou fer li enn zour, set fwa si nou pou fer li kat zour. Se biensir pou restrik le nonb de doner ki pou vini, pou ki nou pa pou fer enn lafoul, e sa permet nou fer tou bann koleksion ki bizin. E anmemtan, le Blood Donors Association finn met diferan bann mezir, par exanp, bann lord alfabetik, ki enn dimoun li kapav permet li vinn a diferan ler, donn enn ticketing, pou ki sa pas bien. Enn nouvo karavann ki dedie a kolekt disan finn inogire pou lokazion. Li pe ainsi rezwenn kat lezot karavann ki siyonn pei partou pou rekolte sa presie likid la ek sov bann lavi. Anou koz aster lapromosion lekonomi ver, Phoenix Beverages Group finn lans Phoenix Earth Initiative. Lobzektif se ranfors devlopman global dan enn manier pli responsab pou promouvwar enn Lil Moris dirab. Group Phoenix Beverages oule osi travay avek gouvernman pou resikle plastik PET. Adrien Valère. Avek Phoenix Earth Initiative, Phoenix Beverages Group viz a promouvwar lekonomi vert osin so lantrepriz ek ainsi vinn enn akter devlopman dirab a Moris. Prezan lor lansman sa inisiativ la, Minis Lanvironnman finn anonse ki pourparle avek bann konpagni prive ki fer parti senn ekonomik bann prodwi plastik finn lanse. Nou'nn ariv bien lwin dan nou pourparle avek le Bottlers Association e mo panse tre biento nou pou vinn avek bann anons konzwintman pou vinn dir ki nou pe prekonize an term de bann mezir pou kapav ramas bann boutey an PET e sirtou metan aksan sur le principe de deposit refund. Dapre Bernard Thèse, CEO Phoenix Beverages, sa proze la vinn soutenir bann ONG ek zot inisiativ dan bann domenn resiklaz. Ça pourrait être l'eau, ça pourrait être l'électricité. Aujourd'hui, pour le plastique, en quoi et comment est-ce que PBL, à travers Phoenix Earth, va-t-il s'engager pour augmenter la collecte dans les 2-3 années à venir ? Sa group la finn rezwenn li a konpagni Coca-Cola pou remet enn sek 150 000 dolar, swa 6,5 milion roupi, a Mission Verte. La Fondation Coca-Cola a agréé d'être partenaire avec l'ONG Mission Verte pour augmenter la capacité de collection de bouteilles plastiques de 1,4 tonnes à 2,8 tonnes à travers l'île. Toute l'affaire, nous avons un quatrième camion aussi qui va être financé par ce projet-là, qui va nous aider à ramasser beaucoup plus de volume. Zestion bann dese, enn priorite pou gouvernman, dou sa soutien a bann antrepriz prive ki propoz bann proze an faver lanvironnman. Kouma sak lafin lane, Departman Bwa e Fore, Minister Lagro-Indistri ape vann bann sapin. Ou pou kapav aste bann sapin 200 roupi enn, depi lindi le 20 ziska vandredi le 24 desam, depi 8 er gramatin ziska 3 er tanto. Bann ki interese kapav al Zardin Botanik dan Curepipe, Abercrombie Nursery Port-Louis, Forest Office Kartie Militer, Souillac Forest Nursery ek Forest Office dan Pamplemousses, kouma ou pe trouve lor lekran. Finn ena enn Partnership Summit 2021 organize par Confederation of Indian Industries, pe fer li an mod virtiel le 13 a le 15 desam dan New Delhi. Sa levennman la finn reyni enn trantenn minis komers ek bann reprezantan plizier pei. Minis Komers ek Proteksion Konsomater, Soodesh Callichurn, finn intervenir par viziokonferans, kouma Usha Moosai ape dir nou. Dan so intervansion pandan sesion inaugiral de sa some la, minis komers morisien finn koz sirtou lor bann lien komersial ant nou de pei. Se enn kooperasion ki vo plizier miliar de dolar depi de deseni. Independence in 1968, India has not only played a leading role in promoting our socio-economic development, Depi nou lindepandans an 1968, Lenn finn non selman zwe enn rol premie plan dan promosion nou devlopman sosio-ekonomik, me li finn egalman et enn de nou bann prinsipal partner an term investisman ek komers. Valer nou bann inportasion morisienn depi Lenn ti anviron 1027 milion dolar amerikin an 2018, 776 milion dolar an 2019 ek 398 milion dolar an 2020. Bann antre kapito investisman direk etranze depi Moris an Ind pandan period avril 2000 ziska mars 2020 ti anviron 142 712 miliar dolar amerikin, sa ki reprezant 30 poursan total de bann antre FDI an Ind pandan sa period la. Moris ti enn de bann pli gran sours FDI dan Lenn pandan lexersis 2019-2020, avek bann antre kapito prop IDE ki ariv ziska 8,24 miliar dolar amerikin. Tem zeneral de sa some organize par Confederation of Indian Industries pou lane 2021-22, se Konstrir Lenn pou enn nouvo mond, konpetitivite, krwasans, dirabilite e teknolozi. Sa levennman la pou permet a ranfors bann partenaria e met an plas bann nouvo kolaborasion ekonomik ant bann pei. Li pe tenir sou prezidans de Piyush Goyal, minis de Komers e de Lindistri de gouvernman indien. Andeor nou bann frontier, 62 dimoun finn mor e 48 lezot finn blese dan explozion enn kamion sitern dan Haiti. Enn dram ki finn arive dan Cap Haïtien, deziem lavil sa pei la, kot ena kriz saniter, kriz ekonomik ek osi bann katastrof natirel. Dapre adwin mer, sofer kamion sitern la ti oule evit tap avek enn taxi moto kan linn perdi kontrol so kamion. Nou get aster la bann kapris letan avan nou klor sa biltin la. Sitiasion zeneral, enn mas der lor nou rezion, li res imid ek instab. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz azordi aswar ek dime gramatin dan lest ek lor plato santral. Lazourne dime, letan pou bon, lamer pou move andeor brizan avek bann vag 2 met. Mare ot, dime 0 er 6 ek 11 er 10, mare bas, 17 er 46 ek dime 5 er 32. Soley pou leve dime gramatin 5 er 21 ek li pou al dormi pre 7 er mwin 15 tanto. Nou ariv lafin sa zournal an kreol la. Madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi a antie lekip realizasion. Bonn sware, kontign port ou bien. A tre biento.